Inginuman tabi kay kayo. At kay ka Pamamasa antemori. king Maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya kay ka o Ginoo. Nganang Maria, ing puso ko pupuryane ing Ginoo. Magsayaya ing kaladwa ko, uli na ning Dios akakong talapagligtas. Ulingin ako kelingwan, akong maluka ng alipan. Manibat ngeni, ausanda akong mapalad ding sablang tao. Pauli ning mga ragulabagi, ade patana ka na ako ning Dios sa mayupaya. Banalya ing lagyuna. Kalulunusan no ring makitakot kaya, karing sablang mituki-tuking lahi. Inatsyat ne ing mayupaya ng takde, at simbulat no ring mangata sa lub, ketang kapalaluan ning karelang nasa. Bigsak no ring ari, ibat karing karelang trono, ading at syuking kababan ilang tinas na. Pepakabsya no ring danupan, karing mangaya pabagi, at pepalakwa na lang alang darala, ring mabandi. Ti parana ing pengakuna, karing pipumpunan tamo, at dintangya, baning saupan ng Israel abalen na. Pepakita naning pakaluloy Abraham, ang ponding sablang lahi na. At inabaya ning Maria Elizabeth, kilubdaring at lungbulan. Kaybat nanita, minuline. Pakamalan kong kakaluguran ning Maya pabalita ning kay katang kaligtasan. Kapuriat kay ka o Kristo. Palipasan tayo papo itang pagbusina. Welcome po king kay katamong Simbang Gabi number 7. Okay? At syuta na po ngayon king Simbang Gabi number 7 at takakit ko talagang darakal tapa at lalo tapang bidadagdag. Huling at syuta na po kanyan. Pabalik ta na naman king Pik. Paukyat ta kanita niya magumpisa. 4, 5, 6, medyo pababayang energy. At yan ni 7, 8, 9, mag-ascend ta na naman po pa si Bayo at darakal tamo. Palakpakan tamo po yung balang metong ating apong ginong misasadsad kaya katamo. At syempre, pasalamatan tala rin po rin kaya katamong kayanakan. Ama ng tabi kaya katamo. Ala, deng susuyo king pisamban. Sana po ila sasakit at misadsad laking karelang ganakat sipagan. Pasibayo po palakpakan tala. Deng kaya katamo pong susuyo king kaya katamong pisamban. Atin ko pong kutang. Baloyo po ba nung nino po ing patron dareng Marites? Kilala niya po yung patron dareng Marites? Kut na niya po yung kasiping yung po ta Marites, yung po ta kakilala ne. Kilala niya po yung patron dareng Marites? Sabihan ko na po nung nino ne. Eko po mabibigla. Yung patron dareng Marites, yapi ni Mama Mary. Eksplikata po po tanong bakit. Atin ko pong chismis sa sagap. Abalitan ko, yung kanong taong kasiping mo, lawin mo yung taong kasiping mo? May indredos siya kano yan? Eko po sigurado. Eko po may indredos ha, pero chismisan ko mo may indredos siya po yung kasiping iyo. Nung iya po may indredos yung kasiping iyo, sabihan niyo po kaya, Merry Christmas! Maraming chismax, okay? At pakisabi king kasiping mo, nakamaindredos. Okay? Magbayo na ka. Ngakupin po niyang minsan, potang makalawe ka, king biyada ring aliwang tao, potang ka makalawe ka ring king maya pabagi king sarili mo, ken lami babait detang taong mapangalalo, detang taong mapangandirya, at ding mapangalalo, ing pigagapda, ing biya daring aliwang tao, ing haus karela, lawan yo, ring kasiping yo, ing haus karen maindredos. Alalang gagawan, no karen la. Try to picture an image of a taong maindredos. No karen may akiting metong a taong maindredos. Try pong picturean, no karen niya, tsuking harapan na ning, no niya po? At tsuking harapan na ning, tindahan, balo ye po tambinging itsura At tsuking harap na ning tindahan, at inyong tatalnan, at makasipit king kayang kilikili, na ano?
Nano ya? Palis. Balo de tambing ne. Balo mo itsura rin may indredos. At chula king arap tindahan, tatalan lang palis. Makasipit lang ka rin kilikili da. Imbes na mahamalis la, imbes na gagawan da yung maya pa dapat ng gawan, kalingwan da, ban pisabyan da yung dapat pisabyan. Ingalang gagawan, tandaan ang tamoy ni, may itong yan namang kasalanan. Itangi mo gagawan yung dapat mong gawan, at mas kasalanan po, tang pisabyan mo pa, ing biyeda rin aliwang tao. Dakal ka no Pilipino, no man manananggal, no man tiktik. Pero makabala dila. Ako po balo nung bakit. Uling sigurong kultura taning ni pagkwento, potang sabihin kwento, chismis tambing ing kaya katamong isipan eh. Manyaman mi pagkwento, lalong-lalo na po, o nga pansinan mo, king pa magkwentura, king apulong pisasabihan tamo minsan, labing metong mali at eman totoo. Ako po balot makanyan meging kultura tamo. Pero yung dimdam tamo pong ebanghelyo ngeni, ingawsandang kanta ng Maria, the Song of Mary, the Magnificat of Mary. Ang maralas tamong daramdaman ng puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. At yung ko pong awas, kening kanta ngayni. This is what I call Mary's testimony. Pakiulit yun mo po yung amano. Mary's testimony. Pakiulit po. Mary's testimony. Which I call for short, Marites. Marites. O ining Marites ng Mama Mary, ing Magnificat, she spoke of the greatness of God. Ing bilalag na, ing kinanta na, ing kapuryaning hapong Ginoo, after witnessing 2 miracles, after her virgin conception, virgin pregnancy na, and after her old cousin's old pregnancy, miraculous pregnancy. At anyang ikit na larening kapalyarya na reni, she realized God's faithfulness. Manibat king mumuna, manibat king, ang gaking kasalukuyan, ang gaking katatawlyan, tapat yung Ginoo nga na. Kabang ako nga na anako, di napat yang mala. Kabang Elizabeth matuane, di napat yang mala. Kabang ngeni, karing pakakalulo, darapat yang mala. Anong ating maya pamilyari king biyen ang yening Maria, sigurado ya at yaning pisyag na, ating maya pamalyari ke kaking daratang, at mipakayapan ing ke kang milabasan. And that is the good news that she is sharing with us until this very day. Muna, pisyag na, king mumunang parti na ning kanta, pisyag na ing pakalulo ni ngapong ginukaya. Pisyag ning pakalulo ni ngapong Ginoo kayat kadwa, pisyag ning pakalulo ni ngapong Ginoo kareng tao ning milabasan kang Abraham at kareng sablang palipina. That God is merciful now, yesterday, and forever. That is what Magnificat means. Ing Marites ng Maria, tapat ing Dios karing pangako na. Emo tungkol king sarili na. Emo kasiran nuning kaya paning Dios. Not gossip, but gospel. Marok kamano, nunay maya pabalita. Kutnanda kayo. When was the last time that you talked about the goodness of God in your life? Or maybe a more relevant question is, kapilan ning tauling beses, api sabihin niya yung siping yung bali. Bayo ko sinimbanan din. Nanong laman da rin kwento tamo. Pengari, kutnanda kayo po. When was the last time akinomos tayo rin anak yu tungkol ka rin daralanan da? O ka rin anak, lalo na ka rin mag-serve pisamban. When was the last time, alibutan ding pamag-obrayo at pamag-serve you, mi pangomusta kayo tungkol king daralanan ning bahalang metong, nung ating malungkot, nung ating masaya. Palagi ko, maluwat ng maluwat, milyarita. Eta kasi buritang pisasabihan na boring eh. Burita mo itang ating suspense, itang kingarap tindahan, kabang makasipit ka palis king kilikili. Burita mo itang makakabagsalo. Anya pong misan, ating kanong linapit king meto nga pari,
Isalikot tanya mo king lagyong Marcy. Yan. Isalikot tanya king lagyong Marcy. Eya po Lopez sa apelyido. Iningi Marcy, sabi na kang, linapit siya king meto nga pari. Sa likod tanya mo king lagyong impari, lagyong among Jason. Yan. Linapit iningi Marcy kang among Jason, sabi ng makanyan, among, sopan nyo ko po, ating ko pong maragula problema. Ating ko pong maragula problema, ating po makipateka na ako nga ng makanyan. Ing lagyo na kanunitang makipateka ya, clay, okay? Pero iya Clayton, iya po Clayton ita, clay. Ita po makipateka ako, clay ya po lagyo nga ng makanyan. Pero iya po bata kapilido nga ng makanyan. I-clay po, chichismis na ako po nga ng makanyan. Maglolo ko po kano nga ng makanyan. Maindredos ko po kano nga ng makanyan. Malambot ko po kano nga ng makanyan. Iya ko po balo, no ka rin na iba't balita nga ita nga ng amo nga na. Sopan nyo ko po nga ng makanyan. Sana po magtinune po ita magchismis. Sigurado ka nga ng makanyan. I-clay, magchismis kaya ko po sigurado among. Pero yan mo po makibalo kasi ka rin nga ng makanyan. O ngeni, sigurado na ako man nga na ning among Jason. I-clay pinyan nga na. Nung aliwayan, sigurado balo ko na nung nino nga ng makanyan. Nga ng makanyan among Jason, pepayaws ne i-brother Chris, pepayaws ne nga ng makanyan. O clay nga ng makanyan, pwede may puntala ni amo nga ng makanyan, at inya ka nung burike ka nga ng makanyan. Di natangya clay, pintala ni among Jason. Among, ating ko pong pagayak kayong pisambahan nga ng makanyan. Ba't ko po kasi kareng madre kanini nga ng makanyan? Ba't ko po kareng madre kanini nga ng makanyan? Nano pong buriyo ka na ako nga ng makanyan? Sabi na nining pari, among Jason, o clay to. Clay, nga na, clay. O clay, nga na makanyan. O clay. Ating ko kasing problema po, ika mo makasahop ka ako nga ng makanyan. Ini kasing meto nga anak nga na susumbong yak ako. Ating kanumagin dredos kaya nga nang makanyan. Ay, amo nga liwa po ya ko sasabing malambot sa Marcy nga nang makanyan. Aliwa po ya ko sinabing may dredos at magloloya nga. Aliwa po ya ko may likot king bike na king kampanaryo nga nang makanyan. Ali kaya po penik ka rin. Clayton, nala ko pa mang sinabi nga nang makanyan. Ako naman kukutang nung ikay ta. Uling balo ko ikay ta nga nang makanyan. Balo ko ikay ta nga nang makanyan. Ngeni, amo nga nang makanyan, pasensya na po nga nang makanyan, ala po, ako balot, baking lahime nga nang makanyan, ugali ko na po talaga nga nang makanyan, ko na po talaga ala ko yung siriya nga nang makanyan, pengaglida ko po king radyo yata nga nang makanyan, o ngeni po, nano po rin masanting kong gawan para ala ko na ini nga nang makanyan. O ini masanting mong gawan nga nang makanyan. Balo mo retang pamye ng manok delta nga nang makanyan, ang po itang hotdog nga nang makanyan. Sa batan may itang traka mag-deliver. Karetang eda pa bilbulan na manok ne nga nang makanyan. Tipunan mo ng andeng bulbul dareng atlong trak a manok nga nang makanyan. Tipunan mo nga ring bulbul dareng atlong trak a manok. Saka mo gawang ulon nga nang makanyan. Kay ba't po tanga tipon mo nala bukas, magbalik ka kanako nga nang makanyan. Magbalik ka kanako nga nang makanyan. O sige po, nung kailangan po talaga itaban makapagbayo ko nga nang makanyan. Gawan ko po ita nga nang makanyan. So may mintuya po Clayton, minuli kitang ni schedule delta nung kapilala datang deng manok, detang bubulbulan da. Pe mulbulnongan, nag-volunteer yung mamulbul manok. Ngeni, may katipo niyang atlong ulon na manok, bulbul manok. Ngeni, sabi na, kinabukasan, kabukas, matutod di Clayton, nanan ko kaya rin ulo na rin nano kayang pagawa ng abong karene nga ng makanyan, nanan kaya nga na, pagkeran ke, nga na, takap keking lupa ng Marse, nga na, ko balo, nanong gawang ko, may patutod, galingaldo, sinimbayang simbambengi, kaya rin misa, dilapit ya ka nga mo, ko pumipaindaton, nanan ko po wari rin ulo na rin nga ng makanyan, makanining gawan mo, nga na clay, nga ng makanyan, makanining gawan mo, balang bulbul manok nga nang makanyan. Ibili mo karetang baleda-retang tao nung kanino ka megchismis nga nang makanyan. Ibili mo karetang tukuran dangeran makanyan, retang bulbul manok nga nang makanyan. Karenge ganaganang baleda ring tao nga kasabi mo at pipagkwentuhan mo nga nang makanyan. O sige po amo, nung ita po talagang kailangan, gawan ko nga nang makanyan. So lini Butchie Clayton, alaga na sa anong andeng bale,
king Babilo Gabetis, alaga na so ano, miras sa king MacArthur Highway, pintalano nga, miras sa Olonga po, sinaliya pang bayong ulon, kay gisa na niyang bulbul manok. Ang gapala ka rin, may kapamalitaya. Di nakadya pa uli, Diyos ko, kayayat na narugo, may ayayat ya palalo yung anak nga, linapit siya, bibala mo, nga nang makanyan, magserbo pa po Santa Clara bukas, nga nang makanyan, mapagal na ako, nga nang makanyan, na ano po wari, okay na po itami, patawara na ako, nga nang makanyan, solve na po yung problema tamo, nga nang makanyan, bigtanda na ako po, nga nang makanyan, alipa, Clay, nga nang makanyan, alipa, ngini, magbali ka, nga nang makanyan, tipunan mo pa si Bayo, retang bulbul manok asilbag mo, nga nang makanyan. Ayamong, ako na po malyaring gawan ita. Ala no po retang bulbul manok, sinula po no po reta, nga nang makanyan. Exactly my point, Hana. Potang may nyira kang tao, at may nyismis ka, anti kang misalbag bulbul manok king dalan. At potang kaya kalang balikan, muna sa ating kapangakit king dalan. Tahimik, ing chismis. But it is the worst problem that destroys our community. Even notorious than criminals. Tahimik yan ting virus. Pero potang misal bagya bala mo bombaya. Almost always, ing epekto na, muna solusyon na natabalik. Pero pikay-likay tamo mo. Timan-timan tamo. Ang gandatang namo ketang puntong ikang mesira. Karin mo pa sabing maroking chismis. Kutnanda kayo. Buriyo pong mawala yung chismis king lugar ay ne? Liko bisa? Aba naman. Nino pong bisang miloko ng chismis king yato? Ala, mga indredos kayo talaga. Bisuyo yan But if you want to resolve it, ako po pilitan na ako magsalita. If we want to resolve it, we have to try to hit the roots of this culture. May ginepong kultura parti na yung biyeta mo. If we want to resolve it, we have to be aware so as to repair it. Muna, potangatin kang masanting amilyari king diye mo, pagmaragul mo. Lawan nyo po rin taong may pasar king board exam. Puwari, patarpulin dala. Pagawa lang tarpulin, potangatin pumipasar. Dahil ang politiko, pagawada kang ang tarpulin, lalo na nung top-notcher ka. Siguro naman, mo naman gawan nita, potang mari, may babaeng asawa mo, bigla may patarpulin. Dali mo naman siguro gawan nita, mo naman gawan nita. Inggawan mo, itang buri mong ipagmaragol, yang pamalita mo. Itang buri mo mong ikwento, yang sabyan mo. Itang buri mo mong ikwento, yang sabyan mo. Maski minsan, kapanipaniwala ang po neto to. Minsan, kindot ne mong tita Jessica, miras kan tita Alice timbok manaliwa yung kwento. At kadwa, dakal kaya katamo sabyan ta naman. Uwa mong ako man po may indredos, ang giyang pong pangutang yu pa po kaya kami. Pero kut nanda ka, kapin may indredos, pero manyaman makiramdam indredos. Siyempre, tungkol kaya ka Tungkol ka rin aliwang tao. Because we are too engrossed with listening to things we only want to hear. Burita mo mong pakiramdaman, itang buritang pakiramdaman. Eta na po pakalaot. This will be very personal. Isipan nyo na mo po yung biyeming pari. Kami pong maralas. Biktima na kami naman ng indredos. Pablasang lupa king artista ng minsan. Pamangan mo, ulit-ulitan ko po ini. King pamangan mo, patsay mapamili kang pamangan, ang sabyanda, maselan ka. Potang kakanan mo, at maragul ka siyan, matako ka. Potang abe mo rin makwalta, matako kang pera. Potang abe mo rin kalulo, kabyasang mamiling kayabe. Potang abe mo rin anak, isip kang anak. Potang abe mo rin matuwa kang sapok. Makanyaning biyan na ning pari. Biye dapat sana, kamapaglako, pero dapat makasadya ka naman panema ko. O kasi minsan di artista, maralas lupa kayong artista. Biye dapat dakal ka balo, biye milipat ka pilanemo balo. Biye panema nga di,
Biye ka pwedeng lumandi. Biye lang painawa, biye lang asawa. Biye pa ne mayayato, biye dapat ka makayato. Biye pa ne mimisip, biye pa ne dakal sipsip. Biye pa ne siratudtod, biye katumod. Pero tsula kendeng pari, ang giyampang chichismis dala, king misyon pamurin malugod. Panelang king pangadi makasiklaod, ang giyampang aminan da minsan ing bitis da guguyod. Minsan o maralas, ing pari tumod. Biye dapat malinis, biye pa ne machichismis. Ngini kaya papoy kantang buuy ning kantang ini, tungkol ka rin king biye daring meto nga pari. Nga na po ning kantami king seminaryo kanita. Malambata pa mag-aral, aldot bengi pangadi, sakripisyong marakal, desisyong eman simple, nung ala ka pang parokya, may destino ka eskwela, o kaya king seminaryo, abe ng aposeto, ay nuko, manyamaning magpari, balo mo, mas manyamaning pari. Dakal tukso, dakal sakit, dakal kapibabatan, dapot gugulutan, pengako mong tayran, misan ing abak, misan ing bengi, binyag kasal na nungeni, minsan bisa kang painawa, minsan bisa kang mamaynawa, kami lapit ka ring babae, potarugo chismis ka, kami lapit ka ring lalaki, potabalara bading ka, ay nuko, mayaning magpari, balo mo, mas mayaning pari, dakal tukso, dakal sakit, dakal kapibabatan, dapot kugulutan, pekibatan kung kayawsan. Kaya rining obra, ingegana-gana, muli ka ikang dili, alalo reng pamilya, malungkot tahimik, ing puso mangulila, bandang tauling abe mo, ing minaus ke ka. Maswerti ko kano, sabi da, ding pari king Betis, atin kanong magaling, atin kanong masanting, ing metong obispuya pa, nung ikaming ichismis yu, tanggapan mi, biye mi ita, at tingwanan mi ita, tutalala na kayo mang pamilyang manasakit. Pero, o hindi po'y makapanasakit kaya kami. Potang ring pamilyayo, ilang mesira, king chismis. Manasakit kami. Bakit? Kasi Kristiyano tamo, anak nakatamo ng Diyos sa talatoki ng Kristo. Tubod ning maya pabalita, ering bali-balita. At o hindi po yung pakisabi kong mayap. O hindi mo po yung pakisabi kong mayap. Take this very seriously. Nung talagang eta na puwala ko, ing mipagkwento, tungkol ka rin aliwang tao. Etano dadami, ringana kamalati. Ilawot yo po ring anak yo, nung pisabyan nyo ring aliwang tao. Eyo po gagawang normal karela, ing daramdaman da, ing pisasabyan nyo lat sisiran, ring aliwang tao. If you cannot speak of goodness before them, don't speak at all. Nung ala kang maya pasabyan, ala na kang paramdam karela, na anuman. Hashtag, magpasko, eka machismis. Amen.